moo doolu la baara bukoo to, i be ɲiimaa jamaa baalu le tara la jee. Bari moo doolu la baara bukoolu to, jawumaa jamaa le be jee de. Jawumaa baa. Moo doolu, wolu faata miŋ kaŋ, i ye miisikoolu le taa, i ye a record jaŋ, i maŋ tuubi. A niŋ ɲiŋ kuma kalantaŋo niŋ ɲiŋ jeene fenkoolu, i ye wolu le tu duniyaa kono pour que itolu faata. Wo be moolu junube la, moolu be junuboo safaaroo be baara la, wo baara kuruŋolu la doroŋ. Wo le ye a tinna karamoo doo nene a ko, niŋ i ye a juubee adamadiŋo niŋ a ye kuu kendoo baara, kuu kende kiliŋ, i ka i la wo lafa. A loŋ maarii kasaara baata. Karamoo ko ate ye a biriŋ a ye kuwo ɲiŋ juubee, a ye a kisikisi, a ye ta'ammuloo ke lusoo to. A ko junuboolu mennu ye a loŋ ko niŋ moo faata i ka tara tenteŋ, wo le ka wolu saabu. Moo ye faa baa la kaburoo kono, hani kabii a la junuboo kalaa be tenteŋ. أولئك, i bi dee la moolu ka, i be a fo la ɲaadii? هاؤم اقرءوا كتابيه. Ali n na bukoo juubee, ali n na kitaaboo juubee. Wolu le be a tandi la moolu la. I ye a loŋ niŋ moolu taata examoo la, i ye examoo ke fo i bareeta, i taata i la resultsoo taa, i ye dindiŋ meŋ je, a niŋ borobaa naata, ali n na kayitoo juubee, wo maarii be, wo le be jee. Bari ɲiŋ doo be denderiŋ. Komi a be lansaŋ fenkoolu la, walla ɲomi nte maŋ n na kayitoo je, kuu maŋ tara jee. Yawmal qiyama fanaŋ be wolu ɲaama. Wo maarii ɲolu mennu ye i la kitaaboo taa i bulu baa la, wolu bi taa i la moolu ka, i be a fo la ko هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. Nte be dankeneyaariŋ ko n be ɲoŋo tara la jee. فهو في عيشة راضية. Ala ye wo maarii taa dulaa koyi de. Baloo ɲiimaa be wo safee. في جنة عالية قطوفها دانية. Niŋ a dunta wo aljanna kono, a yiridiŋolu, i buka dokotaa, i buka seleŋ. Wo ka naa le a ye sutiyaa i la, Ala ko قطوفها دانية. Niŋ tamari le mu, i naa a ye sutiyaa i la, i ye a kati. Niŋ pomoo le mu, i naa a ye sutiyaa i la, i ye a kati. Niŋ a ye a tara inaboo le mu, i naa a ye sutiyaa i la, i ye a kati. Aduŋ wolu la diyaa niŋ duniyaa taa diyaa, wolu maŋ ke kiliŋ ti de. Maŋ ke kiliŋ. Alamaa Ala ye m bee la baara kitaaboo dii m bulu baa la. A ko كتابه بشرى. Seewoo be wo maarii ye de, congratulation. بحور عين, wo maarii be meŋ soto la, musoolu mennu ye a loŋ ko musu ɲaakese baalu, حور عين. A be wolu le soto la. Aduŋ حور عين wolu, Ala ye wolu dadaa ɲaameŋ. Subhanallah, wolu daaɲaa foorota baake. فيهن قاصرات الطرف. Wolu buka kee doo juubee fo i ye kewolu meŋ dii i la aljanna kono. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. Janniŋ wo keɲolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ke la keɲolu ti, i niŋ jinaa nene maŋ futuu, i niŋ adamadiŋ nene maŋ futuu. I doolu be jee, niŋ i ye a kulaŋo juubee, a saak, i be i faŋ je la a kono komeŋ fanfelendaŋo. I ye a loŋ daaɲaa foorota le. حور عين, wolu be wo le ɲaama. كأمثال اللؤلؤ المكنون. A ko والويل. Aduŋ aljanna musoolu, i ye a loŋ meŋ ye itolu niŋ duniyaa musoolu fata. Itolu buka kari wo kari aada yeloo je. I buka wuli yeloo fanaŋ je. Wo le ye a tinna Alkuraanoo to Ala ye a saata jee ko itolu be tara la seneyaariŋ ne doroŋ. Duniyaa musoo, a maarii ɲiiɲaata ɲaa wo ɲaa, a foorota ɲaa wo ɲaa, luŋ ka soto kewo buka kata noo a la laalaŋo. Futuu baaroo ke. Kaatu a buka tara seneyaariŋ. Bari aljanna musoolu te wo ɲaama. Itolu buka kuuru yeloo je, i buka wuluu yeloo fanaŋ je. I ka tara seneyaariŋ. Aduŋ i ka tara pareeriŋ kewolu ye ne tuma wo tuma. Alamaa Ala ye m bee sii jee de. Amiin. Aljanna duŋ kewolu be ɲoo ziyaara la fanaŋ. Ahmad, Alamaa Ala ye m bee dundi jee. Amiin. Bari niŋ n dunta jee waati waati ziyaara aljanna, n te wo ke la de. Alkuraanoo ɲiŋ be a fo le. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل. Fo a maŋ a fo baŋ? A ko m be tara la bisiriŋ ne. Ŋa tara n na aljanna m be bisiriŋ niŋ n na huuru ne la waati waati seeko konko. Laa, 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 wo te jee. Alkuraanoo ye a fo de. Ala ko إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. A ye muŋ ne laa jee? هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. Wolu be ɲiŋ duniyaa jaŋ ne de. Ite fanaŋ be tara la bisiriŋ niŋ i la huuru ni ayinoo le, aniŋ ɲiŋ doolu fanaŋ. Nte fanaŋ niŋ ɲiŋ doolu fanaŋ ye tara bisiriŋ n na huuru ni ayinoo le. Ala maŋ ka kacaa jaŋ ɲaamaa, a ye ke ɲe wo ɲaama yawmal qiyama. A ko والويل, wo luŋ, yankankatoo, للآخذ بالشمال, a be moo ye meŋ be a la kitaabu bukoo taa la a maraa la. وراء ظهره, i be a dundi la a konoo kono, a ye a taa kooma la. للجحيم, wo maarii yankankatoo a be wo le taa la. Suwali, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a fayi jee, a ka a maarii jani le. A ko والوزن, wo luŋ, peesaroo le be ke la de, sumandiriŋo. بالقسط, wo be ke la tiliŋo le ti de. فلا ظلم, wo luŋ i te moo tooɲee la. ولا يؤخذ عبد بسوى ما عمل. Aduŋ i te i maarii yankankati la junuboo la, i maarii maŋ meŋ baara. Misilimeyaa diinoo la kiitiyo, i ye a laa kaaloo meŋ kaŋ. Niŋ i ko kaari fulaani sobita tele la, i buka a lipa, i buka a busa, fo niŋ a ye a tara hujja loota a maarii ma. Ɲiŋ na niŋ duniyaa luwaa fata de. Duniyaa luwaa, i ka sobi moo la, i ka a tuumi kuwo la, i ka a dati ka a maarii busa, wo tumoo a maarii la kuwo maŋ seneyaa foloo. Wo le ɲiŋ duniyaa luwaa, wo le ye a koleyandi. I si moo busa meŋ maŋ, i maŋ a loŋ foloo fo ate le ye a kuu ke, fo a maŋ a kuu ke. Misilimeyaa diinoo asloo meŋ ti al aslu bara'atu dhimma. Moo tankata le foloo, hattandaŋ fo niŋ a tara sabatita ko a ye a kele, wo tumoo le i ka naa busa. Niŋ wo nte, kuwo doolu be keriŋ, wolu maŋ ɲaŋ na ke la de. A ko wal waznu wolu yawmal qiyama, balansoo le be ke la de, bil qisti. A be ke la tiliŋo le fanaŋ na de, fala zulma, wo luŋ tooɲandiri te ke la. Wala yu'khadhu abdun bi siwa ma amila. I te joŋo yankankati la feŋ na fo a ye meŋ baara. A ye kuu fo jaŋ meŋ mu miisaanoo ti, baaroolu ka a peesa. Fo baaroolu, i be wolu dammaa le peesa la baŋ? Fo baaratiyolu, i be wolu fanaŋ peesa la le baŋ? Fo moolu niŋ i la baaroolu, i be wolu le peesa la? Diyaamoo le meŋ be lonnaalu teema. Bari hadiisoolu naata le, a ye a yitandi ko i be baaroolu peesa la. Hadiisoolu naata fanaŋ, a ye a yitandi ko i be moolu fanaŋ peesa la. Meŋ sahiyaata wo le mu ɲinnu bee be ke la le. Kaatu Ala ye wolu bee noo le, aduŋ ɲinnu bee naata daliiloo to le. I be moolu peesa la, i be i la baaroolu fanaŋ peesa la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, Abdullahi bin Mas'ud, a la ɲiŋ siŋo, a la ɲiŋ siŋ kuleŋo walla keleŋo, ali ka je le walla teŋ, a feeyaata ɲaameŋ teŋ. Wo le kuliyaata to balansoo kaŋ ka tambi Jabal Uhud konkoo la. Yawmal qiyama, Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, i be kaafiroo naati la miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moo kee simbiri baa kataŋo le mu, kee ponkali baa. I ye naa i ye a landi balansoo kaŋ, wo te hani feŋ, a te feŋ value la. I be, la yusawi shay'an. A te feŋ ke la faŋ. I si naa moo naati miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke moo wara baa, niŋ i ye a landi jee, a be balansoo kuliyandi. I ye a je le. Fulanjaŋo, kuwolu meŋ ka a tinna moo la balansoo ye kuliyaa, moo ɲanta i ye wolu loŋ, i kalaasiyandi. Kiilaa ye a fo sallallahu alayhi wa sallam, kalimatani habibatani ila rrahmani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila rrahmani. Naam. Subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim. I kana wo siifaalu siyandi. Wo baaroolu, wo ka a tinna moo i la balansoo ka kuliyaa. Alquraana karaŋo ka a siyandi, wo ka a tinna moo la balansoo ka kuliyaa. I ka baaroolu juubee mennu ye a loŋ ko a ka i la balansoo kuliyandi. Baaroolu, niŋ i taata wo fannaa la, i be tara la talaadaa fula kara doo la. Talaadaa foloo, wo le mu ɲiŋ ti ko, baaroo meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ke, a tinoo ka daŋ ite faŋo dammaa le la. Aniŋ baaroo meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ke, a tinoo buka daŋ ite dammaa la de. Ite ka a soto le, bari moo doolu fanaŋ ka a soto le. Komeŋ londoo be ɲaameŋ. I ye a loŋ niŋ moo ye londoo ɲini, niŋ a ye wo londoo futandi moolu ma, ate be i nafaa la jee, fo a be daŋ na a dammaa la? Moo doolu fanaŋ be i nafaa la. Moo wo moo ye i nafaa wo londoo la, a fanaŋ be a la baraajoo soto la jee. Bari silaŋ niŋ nte dunta n na buŋ kono, ŋa salijoo muta, ŋa rakaatel sali, walla n suutoo naafiloo ke, wo baraajoo, fo nte niŋ i be daŋ na a la? Nte dammaa le taa mu. Niŋ a ye a tara baara fula be n te, aduŋ i bee te ke noo la ɲoo la, i ka a juubee le baaroo miŋ ye a loŋ ko a tinoo te daŋ na ite dammaa la, i ye wo tomboŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna ahadu salaf, a niŋ a la taaliboolu be siiriŋ majlisoo to, biriŋ sali waatoo siita, doo ko a ka taa salijoolu muta puru a ye taa rakaa fula seli. A ko a ye ko sii, ite be ɲiŋ londoo meŋ bo to ɲoo kaŋ, wo le nafaa warata ɲiŋ rakaateenoo to. Niŋ i taata rakaateŋ sali, i be baraajoo meŋ soto, i ye dammaa le moo. Bari ɲiŋ masala meŋ i ka a bo ɲoo to, a te daŋ na ite la, ite be a soto la, doolu fanaŋ ye a soto. I ye a loŋ duniyaa to, moolu ka a juubee le, feŋ meŋ profitoo warata. Ŋa a miira i ka business o ko. Ɲiŋ profitoo be ɲiŋ to, bari ɲiŋ profitoo be ɲiŋ fanaŋ to. Ɲiŋ doo la profitoo 100%, ɲiŋ doo la profitoo 10%. A be jumaa le tomboŋ? Ɲiŋ doo be dameŋ to. Baraajoolu fanaŋ i ka i tomboŋ wo le ɲaama. Niŋ i benta, i bee te ke noo waati kiliŋ. Kuu jamaa le naata meŋ ye a loŋ ko i ka moo la balansoo taa, ka a kuliyandi, bari ɲiŋ mu dantaŋ ne ti. A ko niŋ yawmal qiyaama i ye peesaroo ke silaŋ. Fa bayna najin rajihin mizanuhu. Moo doolu be jee, wolu be kana la de, i ye a loŋ meŋ be wolu kanandi la. Rajihin mizanuhu, niŋ i ye ate la baara kendoo peesa, aniŋ a la baara kuruŋolu, i be a tara la a la baara kendoo, wo le be siyaa la, wo le be balansoo jindi la, wo le be a kuliyandi la. Niŋ wo keta meŋ na doroŋ, wo maarii be kana la le. Bari moo doo be jee, wa muqrifun awbaqahu udwanuhu. Aniŋ moo meŋ ye a loŋ ko wo maarii ye junube baaroolu le ke ɲiŋ duniyaa, a la junuboolu, aniŋ a la tooɲindiroo, aniŋ a la kuriyaa, wo be a maarii halaki la le. Moo doolu niŋ i ye wolu la baara kendoo landi balansoo kaŋ, kiffatil yamin. A be kuu jamaa, a be a koyi la baake. Aduŋ a be baaroolu kono meŋ ka a tinna moo la balansoo ye kuliyaa kendeke. Tawhiidoo. La ilaha illallah. Feŋ te keeriŋ meŋ si wo balansi noo, abadan. I maŋ a je ɲiŋ moo meŋ ye a loŋ ko, moo doo, Kiilaa la hadiisoo to sallallahu alaihi wasallam, i be moo naati la yawmal qiyama, i be moo konti bo la, meŋ ye a loŋ ko junuboo baaroo le siyaata ate bulu. A la kitaabu bukoolu, mi'atu sahifa. A la kitaabu bukoo, a ye meŋ baara junuboolu to. Mi'atu sijil. A bi taa fo fayili 100. Kullu sijillin maddal basar. Fayiloo meŋ wo meŋ, ɲiŋ fayili 100 kono, niŋ i ye a yele, fayiloo dati dulaa, aniŋ a daŋ dulaa to, Niŋ i ye i ɲaa fayi kene kenseŋo to, yiri te daameŋ, buŋ te daameŋ, i ɲaa danta daameŋ, wo bukoo dantulaa mu wo le ti. Ate a bee be faariŋ junumoo le. I ye a loŋ wo nte junumendiŋ ti. Wo ɲoŋ jelu le mu? 100. Wo ɲoŋ 100. Niŋ i ye ate naati naa, a be a fo la ko, ha, i be a fo la ko, fo ite le maŋ ɲiŋ baara. أتذكر ذنب كذا، أتذكر ذنب، haa, maarii, nte le ŋa ɲiŋ baara. Fo ite le maŋ, wala ite le ye ɲiŋ ke, haa, nte le ŋa ɲiŋ ke. Wala ite le ye moo samba mooroo yaa, i ye a dookuu, i ye nasoo dii de ko i ye taa a saari i la koridaa bundaa, niŋ a siŋo loota a kaŋ, a siŋo be doo. Haa, nte le ye ɲiŋ bee baara. Bari moo meŋ taa keta fulankafoo ti, wo buka kana de. Buka kana, niŋ a faata a kaŋ buka kana. Niŋ i ye joŋo ɲiŋ juubee, i ye a konti bo a la ɲiŋ kuu bee to, i ye accountability. Fo labaŋ ate wo faŋo ye a je ko silaŋo ka ate wo kasaarata le. Be surrender la. Baaba na ko nte wo maŋ kana. Saayiŋ ite maa ko, nte wo kay. Kuu te n bulu ɲiŋ kuwo to, nte le ɲiŋ bee baara. A te a daa jaa noo la. I si a fo a ye fo baara kende be i bulu le be. Wo le baara kende be nte bulu, nte la ɲiŋ feŋ, nte la ɲiŋ junube bootoolu juubee, ɲiŋ junube fayiloolu juubee, nte be kana noo la ɲaadii? I si a fo a ye ko laa. Tawhiidoo be, fenkoo be i bulu le kay. Bitaaka be i bulu le, baara kendoo be, i si naa la wo bitaaka ɲiŋ naati, wo kaati ɲiŋ naati. Niŋ i ye a landi balansoo kaŋ, i ye a la ɲiŋ junube bukoo landi, fayiloo landi balansoo kaŋ, a la ɲiŋ la ilaha illallah, a si ɲiŋ bee peesa. Wo bee le si naa maarii fayi aljanna. Wo le ye a tinna wallahi, moo meŋ ye tawhiidoo soto i la baluwo kono ɲiŋ duniyaa, i maarii gaɲeeta. Bari moo meŋ foota tawhiidoo la, wo maarii niŋ feŋ maŋ faa. Ite ko ite faata le, ite niŋ tawhiidoo maŋ faa. Hani duniyaa bee le kammanta ko ite le daajikoo beteyaata moolu bee ti. Hani duniyaa bee le kammanta ko ite le ŋaɲi seneyaata moolu bee ti. Hani duniyaa bee le kammanta ko ite le mooyaata moolu bee ti. Bari ite niŋ tawhiidoo maŋ faa, wallahi niŋ kuu maŋ faa. Wo le ye a tinna moo ɲanta feeroo ke la le, i ye i tawsi tawhiidoo bundaa to, kana soŋ moo ka i caakaani jee, i fanaŋ ka caakaanoo muta a ke jee. La, la mujamalata fi tawhid. Fulankafoo bundaa to, i si malu moo la ɲaa wo ɲaa, kana i dundi noo, kana soŋ a ye i dundi fulankafoo kono. Niŋ moo faata ɲiŋ duniyaa to, a maarii tankata fulankafoo ma, a fele a gaɲeeta. من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة، ومن مات يشرك بالله شيئا دخل النار. Moo meŋ faata, a maarii buka fulankafoo tiliŋ Ala la hani feŋ to, a maarii be duŋ na aljanna. Niŋ doo faata, a maarii ye fulankafoo tiliŋ Ala la, niŋ wo le faata, a maarii be duŋ na jahannama dimbaa kono. Alamaa ye n tanka jahannama dimbaa kono. ومقرف أوبقه عدوانه وينصب الجسر بلا امتراء. Wolu ne fanaŋ mu, i be saloo taa la, i be a wanka la. Komeŋ n si a fo ɲaameŋ biriijoo. كما أتى في محكم الأنباء, komi wo naata kitaaboo kono ɲaameŋ, wo naata to duŋ kibaaroolu to ɲaameŋ meŋ ye a loŋ ko kibaari senewolu le mu ti, aduŋ i be koyiriŋ ne law wo le mu Alqur'aanoo ti, siraat, i ye a loŋ a naata le. يوم القيامة, a to duŋ siraat, siifaa fula le be a la, lonnaalu ye meŋ saata. Siraat doo be jee, wo mu kotoo maa le be a la, kotoo le, meŋ i buka a je ɲaa la. Siraat doo be jee, kotoo be wo la, i ka wo je ɲaa la le. Moolu be taama la a kaŋ. Siraat meŋ ye a loŋ ko kotoo maa le, moo buka a je ɲaa la, moo buka a maakaŋo moyi, moo buka taama a kaŋ, wo siraat ɲiŋ be duniyaa jaŋ ne, wo le mu tawhiidoo ti. اهدنا الصراط المستقيم. Niŋ meŋ loota ko, wo le mu duniyaa siraatoo ti. Siraat fulanjaŋ wo le mu jisuroo ti, saloo le mu, biriijoo le mu, i be meŋ wanka la jahannama dimmaa kunto. Wo le mu siraatoo ti, meŋ ye a loŋ ko hissi, moolu ɲaa be wo je la le, aduŋ i be taama la a kaŋ, i be cross la. Ndongoolu ka a fo ɲaadii le, a cross le kodi. Baako ye. I ye a loŋ i ka a fo niŋ i te cross sila i te dunta la aljanna kodi. Bari real cross faŋo be daameŋ to, wo le mu ɲiŋ dinkiraa to de. A be wo le to de. I ye a loŋ ne meŋ be i maakoyi la puru i ye cross noo wo loŋ. Duniyaa siraat i be wo le muta la. Wo le ye a tinna Cheikh Salih Al Fawzan ko, فمن ثبت على الصراط في الدنيا ثبت على الصراط في الآخرة. Niŋ meŋ sabatita ɲiŋ duniyaa siraat kaŋ, yawmal qiyaama wo le be sabati la laakira siraat fanaŋ kaŋ. Wo le ye a tinna Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ye la fo ate le ye a safaa, bari a ye a nasba a la le. A ko, وإذا الصراط يمد فوق جهنم فموحد ناج وآخر يحمل. Niŋ i ye siraatoo taa i ye a wanka jahannama dimbaa kunto, moolu mu talaadaa fula le ti. فموحد, moo meŋ niŋ tawhiidoo faata, ناج, wo maarii be kana la le. وآخر, bari moo meŋ niŋ tawhiidoo maŋ faa, يحمل, i be daabo la wo la kuwo to, wo be joloŋ na dimbaa kono. Biriŋ n ye siraatoo ɲiŋ fo, a ko يجوزه الناس, moolu be tambi la wo siraatu kunto le, على أحوال, bari niŋ i be tambi la i niŋ i la alhaaloolu le ma, بقدر كسبهم, moo wo moo la baaroo kontoo be a yiraa be ɲaameŋ, i be cross la siraat la wo le ɲaama, من الأعمال, i la baara kendoolu to. A ko فبين مجتاز إلى الجنان ومسرف Yukabbu fi nniirani. Moo doolu be jee, fa bayna mujtazin, moolu be tara la talaa daa fula. Fa bayna mujtazin ila aljinani. Moo doolu be cross la, wolu ye taa direct aljanna. Wa musrifin, bari moolu minnu ye a loŋ ko i lanna tambita junuboolu to. Yukabbu fi nniirani, i bi naa wolu kupi la dimbaalu kono le. Wolu be joloŋ na jee le. Wan naru wal jannatu haqqun wa huma. Aduŋ dimbaa meŋ mu jahannama ti, aniŋ aljanna, haqqun, wolu fuloo bee muumewo tooɲaa le ti de. Wa huma, wolu fuloo, mawjudatani, m be temboo meŋ to saayiŋ i be baluuriŋ ne. Baawo moo doolu le ko, aljannatu wan naru laysata makhluqatayni al-an. I ko aljanna niŋ dimbaa saayiŋ i te sotoriŋ. Niŋ moolu faata le, konti be ke la, Ala miŋ ye i soto. I ko la, aljanna aniŋ dimbaa be sotoriŋ ne. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a siiboota, a ye moo doolu je aljanna. Fo wo maŋ ke baŋ? Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a taata suutoo sene moo la, a ye kuwo doolu je jee, fo a maŋ wolu saata baŋ? Moo doolu be dimbaa kono, yankankatoo meŋ be a je kaŋ, a ye wolu bee saata. Wo ka a yitandi ko a sotota le. I ye a faamu le? Tiloo la kandoo waatoo doo, niŋ i ye a je sunnoo naata ko abridu. Niŋ tiloo kandita, kandita, kandi ɲaa be kandi ɲaa to. A daata ɲiŋ ŋa salifana, ŋa waatoo dokundi domandiŋ fo tiloo ye sumaya domandiŋ. Ŋa naa ŋa sali. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna? Jahannama, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, ɲiŋ kandi baa katawo meŋ ka duŋ teŋ, min fayhi jahannam, jahannama la nii siyo, a la nii seloo niŋ a la nii jio le mu. Wo ka a yitandi ko a sotota fo a maŋ soto? A sotota le. Sotota le. Meŋ kummayaata silaŋ, biriŋ wo fuloolu sotota, musilimoo baara kendoo meŋ be i tanka la jahannama yeloo kaŋ. Baara kendoo meŋ be a tinna la, baara kuruŋo meŋ be a tinna la moo ye duŋ jahannama dinkiraa, i ye feeroo ke i ye jamfa wo bee muumewo la, i semboo daŋo la. Niŋ meŋ keta i bulu, i ye tara i ye tuubi i niŋ Ala teema. Baara kendoo meŋ be i sii la aljanna, i ye wo baaroo ɲiŋ siyandi i la baluwo kono baake. Wallahi, Ala ye aljanna bundaa yele ntolu ye meŋ na, a siyaa baata le. A siyaa baa baa baata le. A juubee baŋ, moo doo be jee, a maŋ baara baa ke, bari a faata nuŋ a taata aljanna. A maarii tuubita, a ye fayi jihadi keloo kono, hani salawaati kiliŋo faŋ a maŋ sali. Bari a niŋ la ilaha illallah le faata. A ye jihadi keloo ke, ate faa jee. Hani saloo faŋo a maŋ ke. Bari ɲiŋ bee muumewo, a be looriŋ meŋ kaŋ, i ye a loŋ ne baŋ? Hadamadiŋo la labaŋo, i la ending, a be ke la meŋ ti. Wo le ye a tinna moo ka Ala daani baake puru Ala ye i so husnul khatima la. Labaŋ ɲaa ɲimmaa. Niŋ i faata misilimeyaa kaŋ, wo mu labaŋ ɲaa ɲimmaa le ti. Niŋ i faata tawhiidoo kaŋ, wo mu labaŋ ɲaa ɲimmaa le ti. Niŋ i faata baara kendoolu kaŋ, wo mu labaŋ ɲaa ɲimmaa le ti. Bari kaari fulaani dooloolu miŋ a faata wo le kono, wo maanoo maŋ ɲiiɲaa. I ko ate be musoo le jeenee kaŋ, a maŋ bo jee, a faata jee, wo maanoo maŋ ɲiiɲaa. I ko ate maarii faata salibaliyaa le kono, maarii maŋ faa kuu. Moo doolu maŋ faa kuu de. Moo doolu, inna lillahi, wolu maŋ faa kuu, wolu labaŋo maŋ ɲiiɲaa. Alamaa Ala ye m bee so labaŋ ɲaa ɲimmaa la. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على رسول الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Bii le mu bii, ɲiŋ ne mu nabi walaadaa ti. Waati doo, inshallah, Alamaa Ala ye a ke m bee baraajoo ti. A ke n ɲe aljanna duŋo sababoo ti. Niŋ n na wuluulaalu, niŋ karamoolu, niŋ teeroolu, niŋ baadiŋolu, niŋ n na nomoɲoolu, niŋ n na dimbaalu, aniŋ baadiŋ musilimoolu bee mu ne. آمين يا رب.